Hej, nyob zoo os. Hnub no ces yog hnub xiab 1 lub 9 hlis 2025 os na. Ces hnub no ces kuv tuaj mus luaj kuv cov qhiav na, kuv cov qhiav ces zoo li no lawm na. Ces cog xyoob thiab ces hnub no kuv tuaj mus luaj cov xyoob no. Ib zaug no tshav kuj kub kawg na, tsam no 11 moos thaum yuav luag tav su ntawd lawm na. Kub tshaj plaws li os cov kwv tij, peb teb chaws ces peb cog qhiav ces peb yuav tshuaj coj los tua ces cov nroj tuag ces tshuav cov qhiav no tsis tuag na. Yog leej twg xav yuav tshuaj tua qhiav los ho sau ntawv tuaj rau kuv nyob rau YouTube, Facebook los tau na. Ces hnub no kuv tuaj luaj puag tim no los rau ntawm no na. Ces cov qhiav zoo zoo li os, sawv daws saib na. Ces cov no ces kuj zoo kawg na. Cov no tseem tsis tau luaj na, cov no ces zoo kawg nkaus li. Cov no tseem tsis tau luaj. Cov no ces ntshe yuav noj su tag mam rov qab tuaj luaj na. Ces nyob rau peb teb chaws ces nyob rau lub sij hawm no ces hauj lwm kuj ntau kawg, kuj yog ntais pob kws thiab ntaus pob kws ziab thiab tseem luaj teb cog txiv suab zeej thiab tseem luaj teb qhiav thiab yuav mus luaj teb ntau yam ntau tsav twg thiab na yom. Ces kuj yog khwv kawg li na. Ces nyob rau hnub no ces kuv kuj tsis khoom thiab ces kuv kuj luaj luaj tag ces thaum los so hauv dej no ces kuv ho thaij me ntsis li no rau peb sawv daws saib thiab ua tsaug rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua leej txhua tus na, sawv daws tseem pab soj qab thiab tos lwm tseem txhawb nqa rau kuv thiab. No ces qhiav kua tshaj plaws ces kuv yuav haus kua lawm na. Ces peb teb chaws ces zoo li no, pob zeb pob tsuas xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws pom peb tej teb tej chaw los tseem pab nrog kuv nyiam thiab nias lub siab rau kuv thiab pab tiv tas rau kuv thiab na. Es ua tsaug ntau, foom ib lo lus zoo rau sawv daws lub xyoo no mus kom sawv daws tsuas ntsib kev txoj kev noj qab nyob zoo thiab nyob rau tag kis mus yog hnub xiab 2 lub 9 hli lawm kom sawv daws ntsav tsheb los kuj hlua tsis dawm tes hmab tsis dawm taw thiab kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis hais tus laus tus hluas mus nyob rau hauv nroog nyob rau toj siab khwv noj khwv haus yam twg los kom sawv daws tau txais yam zoo noj qab haus huv nyob rau tag kis mus rau lub xyoo tshiab tom ntej no na. Es ua tsaug ntau os.